Бу ый сүүрбэ отутус күннэргэ Дьокуускай куоракка оҕолорго Россияҕа биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин сэттэ регион кыттыылаах хотугу многоборьеҕа күрэхтэһии буолаары турар. Саха сирэ хаһаайын буоларын быһыытынан икки хамаанданы туруорар. Бэлэмнэнии кэмигэр Ньургуяна Егорова бара сырытта. Сүүмэрдэммит хамаандаҕа Мэҥэ Хаҥаластан үс оҕо ыҥырыллыбыт. Гоша Терентьев дойдутугар Константин Чиряевка дьарыктанар. Ордук эрэнэр көрүҥэ сүгэни быраҕыы. Сүгэ бырҕааһыныгар үчүгэй бастакы күрэхтүүр баран иккис буолбутум. Онно атыттарга наһааннык миссиэспэтэ. Аан аҕаон 2 метрine барбытым. Онтон Аяна Эверстова Горнай улууһуттан кэлэ сылдьар. Алтыс кылаастан Иван Гороховка сүүрүүнэн дьарыктанан саҕалаабыт. Ол эрэн орто дистанцияларга сүүрэр буолан 1 километры ыарырҕатарын буолуо диэн этэр. Эрчиллибит барыта үчүгэй, то барыта программанна баран иһэр. Бэйэм эрэнэр көрүҥүм наарта бар. Тус рекордум туохха Бүлүүгэ. Бүлүүгэ буолбута, онно хаама элбэҕим 230 наартата. Хотугу многоборьенан республикаҕа 1987 сыллаахтан дьарыктанан барбыттар. Кыратык симэлийэ сылдьыбыт эрээри, билигин иккис тыынын ылан, үгүс киһи сөбүлээн дьарыктанар буолла. Бастыҥнар талыллан, Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдилэр. Күрэхтэһиигэ уолаттар биэс көрүҥҥэ барытыгар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Наартаны ойуу, 2 километрга сүүрүү, сүгэни, маамыктаны ыраахха быраҕыы, хотулуу үстэ ыстаныы. Онтон кыргыттар наартаны ойуохтара, сүүрүөхтэрэ уонна ыстаныахтара. Лишний киһи биэс көрүҥҥэ барыта кыттар. Онон сумма многоборье диэн тахар. Именно уолаттарга диэн. Именно кыргыттарга диэн үс көрүҥүнэн тахар. Биһи уопсайынан бу күрэхтэһиигэ кыттыыппыт төрдүс сылын буолар. Төрдүс сылын кыттабыт. Оҕолорбут тутан ситиһиилээхтик кытталлар. Медаллаахпыт, бириистэрдээхпит. Дьарык салгыы Сайсаар күөлгэ көһөр. Манна оҕолор сүгэни ыраахха быраҕыыга эрчиллэллэр. Сүгэ быһыытын таһаатын туһунан этэр эбит буоллахха, бу угун уһуна 70 сантиметр, ыйааһына 305 грамм. Республика рекорда 185 метр эбит буоллаҕына, Россияҕа уолаттар 200 метрэҕэ тиийэ быраҕаллар. Спортсмен хас биирдии бэйэтэ чочуйан оҥоруохтаах, специально барыта биир тоҕолор угола барыта стандарт буолбат. Хас биирдии киһи быраҕар илиитин быраҕар угола атыс туһунан буолар. Холобур, ким эрэ хаҥаста, ким эрэ уҥа, ким эрэ туруору быраҕар, сытыары быраҕар. Ким эрэ илиитэ күүстээх, халаабай диэн онно анаан бэйэлэрэ угун оҥороллор. Күрэхтэһиигэ Чукоткаттан, Ханты-Мансийскайтан, Ямало-Ненецкэйтэн, Эвенкийэттэн, Ненецкэй округтан, Красноярскай кыраайтан уонна Саха сириттэн барыта 93 оҕо кыттыаҕа. Хотугу многоборье федерацията Россияҕа саҥа тэрилиннэ. Онон инникитин норуоттар иккилэринээҕи улахан түһүлгэлэргэ кыттар баҕа баар. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.